ketika datang seorang Yahudi kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq pertama kali. Kemudian orang ini bertanya kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, "Ya Abu Bakar, sifli an Muhammad." Ceritakan baraku, sifatkan kepadamu bagaimana itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang kalian klaim bahwa ia adalah utusan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka Abu Bakar mengatakan, "Kamu pergi kepada Umar." Ini bukan bermakna Sayyidina Abu Bakar tak dapat sifati. Sayyidina Abu Bakar adalah orang yang paling dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga orang yang amat mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenal baik bagaimana kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi dengan hikmah, dia menginginkan sebuah hikmah agar orang Yahudi ini paham betul dengan soalan yang dia tanyakan kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dikatakan, "Kau pergi, tanya kepada Umar." Orang ini berjalan dan kemudian menemui Umar. Ternyata ketika di hadapan Sayyidina Umar, orang ini bertanya, "Sifli an Muhammad, sifli Muhammad, sifatkan kepadamu bagaimana itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kata Umar, "Kamu pergi cari kepada orang yang namanya Ali bin Abi Thalib. Tanya kepada orang itu, dia akan memberitahu apa jawaban daripada soalanmu kepadaku." Orang Yahudi ini pelik. Dikatakan, orang pertama ini orang-orang dekat, orang-orang kedua tak mampu sifatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sifatkan jelas, ceritakan tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar pun, Sayyidina Umar pun orang yang fatin, orang yang cerdik, dia faham betul. Sebelum ini orang telah diutus oleh kamu, datang daripada mana? Saya dari Abu Bakar. Kemudian datang disuruh berjumpa denganmu tentang mencerahkan bagaimana kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katakan kalau Abu Bakar tak boleh menjelaskan, tentu dia menginginkan hikmah orang ini dihantarkan kepadaku. Lalu kan adakah aku lebih baik daripada Abu Bakar? Dikatakan tak. Kalau begitu saya hantar kamu kepada Ali bin Abi Thalib. Pergi kamu cari siapa Ali bin Abi Thalib itu. Ini berjalan dan kemudian pergi berjumpa mencari seorang yang bernama Ali bin Abi Thalib. Ketika berjumpa dengan Ali bin Abi Thalib, dia bertanya, "Ya Ali, hai Ali, sifli, ceritakan kepadaku tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku telah datang daripada Abu Bakrin wa Umar. Mereka berdua imtana, enggan menceritakan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu aku disuruh untuk pergi ke hadapan." Dan Ali mengatakan bahwa sebelum kau bertanya tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saya nak balik bertanya kepadamu, sifli dunia. Ceritakan kepadamu bagaimana itu dunia. Apa nikmatnya dunia? Macam mana nikmatnya dunia yang kalian hidup di dalamnya? Dunia ini amat hebat. Nikmat mana yang kau nak bincangkan tentang dunia? Boleh kau ceritakan tentang dunia? Katakan, Ali, dunia ini amat hebat, sulit saya nak ceritakan kepadamu. Sayyidina Ali tersenyum dan dia katakan, kalau tentang perkara yang di dalam kitab kami dan di dalam kitab kalian pun ada, perkara ini disifatkan dengan mata'un qalil, adalah hamparan impama padang yang sifatnya kenikmatannya amatlah sekejap dan sedikit di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mata'un ghurur, kenikmatan yang gurur, yang yaghur, yang menjadikan seseorang ini tertipu. Seorang ketika melihat dunia dikatakan ghar, di dalam bahasa Arab dikatakan gharrah, adalah apabila seseorang ini melihat sebuah perkara yang cantik, tetapi di sebalik benda itu ada banyak ketidakcantikan di dalam perkara itu, ketidakbaikan. Umpama emas yang disepuh, besi saja disepuh dengan emas. Kalau dia buka dalam-dalam, dia korek dalam-dalam, ternyata hanya emas yang penuh dengan karat. Hanya saja disepuh, dilapisi dengan cat emas sehingga orang berpikir bahwa oh ini adalah emas. Kita kasih bukti. Orang sebelum ketika belum kaya, kerja pagi, siang dan malam. Tak tanya kenapa nak bekerja? Saya nak kaya. Betul tidak? Kerja pagi, siang, malam dia tak kisah. Dia kerja betul-betul, rajin betul-betul. Setelah dia kaya, adakah orang itu berhenti bekerja? Setelah orang itu kaya, adakah orang itu berhenti bekerja? Tak ada. Kata nak kaya, dah kaya pun tak berhenti bekerja. Sebab ketika dalam kekayaan ini dikatakan, saya dah tertipu. Semakin kaya, semakin lagi orang dikejar oleh tanggung jawab dan kerakusan dia, tamak dia untuk mencari lebih dan lebih dan lebih, sehingga sampai umur hayatnya wal'iyadzubillah dia lupa dengan kewajibannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena kekayaan itu bukanlah tujuan. Dunia yang kita sifatkan dengan ketika memilikinya orang itu diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa taala, mata'un ghurur. Orang ini tertipu dengan kenikmatan yang disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Diam orang ini di hadapan Sayyidina Ali.
Sayyidina Ali, kalau kau nak bercerita tentang Nabi Muhammad SAW, Allah Subhanahu wa Ta'ala sang pencipta menyifatkan Nabi SAW di dalam Al-Quran dengan Al-Azim, dengan benda perkara yang begitu agung di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa innaka la'ala khuluqin azim, sesungguhnya engkau wahai Muhammad berada pada level adab yang begitu agung di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia kau tak mampu ceritakan, padahal perkara itu adalah sebuah perkara yang hina, perkara yang tidak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kau datang kepadaku simpel mengatakan ceritakan tentang Nabi, bagaimana itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lihada Sayyiduna Ali, Al-Imam Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, Habib Ali Al-Habsyi, mengatakan bahwa yagharul badru min husni wajhihi tahayyaratil albabu tahayyara fi wasfi ma'nahu. Cerita tentang wajahnya Nabi SAW. Yagharul badru fi husni wajhihi. Andaikan bulan purnama boleh bercerita, pasti dia iri dengan keindahan yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam wajahnya Nabi SAW. Tahayyaratil albabu fi husni ma'na. Orang-orang yang pandai bercerita, pening bagaimana menceritakan keindahan Nabi SAW. Di syair yang lain beliau mengatakan, wa ala tafannunil wasifina biwasfihi yafnaz zaman wa fihi ma lam yusaf. Andaikan orang-orang itu dikumpulkan, para penyair-penyair yang hebat-hebat, kemudian suruh mereka menceritakan Nabi SAW bermula sejak dia lahir, orang penyair ini lahir sehingga ia wafat, bermula waktu itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai hari kiamat, masih banyak perkara yang mereka tak mampu tuliskan tentang Nabi Muhammad SAW. Sallu ala Nabi Muhammad.